Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akramana bil iman wa azzana bil Islam wa rafa'na bil ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulullahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kafah wa la tattabi'u khutuwatis syaiton innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam innal libni adama lammatani, lammatun minal malak wa lammatun minas syaitan. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah majelis taklim Ahad Enjang wonten ing pundi Pak ni Sidoarjo. Bayangane tekan Surabaya ngoten. Dadi le mikir adoh ngoten. Ya. Rahimakumullah ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, insyaallah lan tentu ingkang kula hormati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur monggo mboten bosen-bosen terus tansah kita aturaken wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kados dene Allah piyambak ingkang boten nate bosen, ingkang boten nate kesel, menggah anggenipun paring rahmat lan pitulunganipun dumateng kita sami. Salah satu bentuk katite enjang menika alhamdulillah kita sami dalam keadaan sehat. Nggih, amin. Monggo terus nyuwun ing ngarsanipun Allah. Mugi-mugi Allah taala terus berkenan melimpahkan nikmat dan kasih sayangnya dumateng kita sami. Wabil khusus nikmat sehat, Pak. Ya. Sepindah malih wabil khusus nikmat sehat di tengah-tengah fitnah besar hari ini niku Pak ya. Sing lara wae rung mari wis diweden-wedeni neh. Siap-siap kowe berwari. Wong waras kuwi wis ora apa-apa duyak-uyak kon suntik ya. Iki terus kepiye ya Mbak ya. Jadi Masya Allah ya. Ini bagi kita orang beriman merupakan fitnah. Ketoke kok mau bidik Ramadan neh. Enggak ya? Ayo, beritane kok katanya angkanya naik. Ini dalane padete kok ngono naik. Baik iki ngendi to ya? Sing naik iki apane? Gitu ya, Mbak ya. Niku pasare mbludak, dalane tempat wisata ya nek Ahad kebak kabeh. Kok naik iki apa padune Ramadan ben ranyang masjid neh gitu. Bu. Sok Ramadan ranyang masjid meneh. Wis ping pindho. Ayo. Sudah 2 tahun ra tekan masjid, nggih Pak ya. Sesuk arep ketiga. Hah? Mboten rapet nek omah ya. Ya Allah, kula nggih mung nderek ndedonga nyuwun mugi-mugi kita sami tansah pikantuk lindunganipun Allah, Pak. Tenan.
Banyak Pak sederek-sederek kita ki kenali masjid ini pendak Ramadan tok ki akeh. Ngono lho. Ngono anggere Ramadan ra entuk neng. Lho kuwi suwe-suwe lali dalane, ngono lho ya to. Nek wis lali dalan neng masjid iku padha karo wis ditutupi tunjuke. Ya Allah. Ra neng masjid meneh, Bu. Allah. Ya, kalau mau tahun baru langsung cepet-cepet cabut PPKM. Iya, Pak ya. Nek mau Ramadan naik. Katanya rumah sakit sudah terisi di atas 80%, Pak katanya. Astagfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Monggo nyuwun bismillahilladzi la yadurru ma ismihi sayun fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, kasus-kasus dan kisah peristiwa-peristiwa pilu itu sejatosipun tidak jauh daripada yang namanya khutuwati syaiton itu. Itulah makar-makar dan cara-cara setan dalam menyesatkan umat manusia. Milo pagi ini temanya pintu-pintu masuknya setan ke dalam jiwa manusia. Wah, judulnya panjang. Sebenarnya 2 baris Mas milik saya. Tema ini penting Bapak-bapak, Ibu-ibu, karena ya dalam mukadimah setan adalah musuh bebuyutan manusia. Nabi Adam bapak moyangnya manusia harus keluar dari surga karena godaan dan rayuan setan. Wis eneng swarga wae iso metu. Gawake dhewe iki tekan swarga wae. Ya coba manggalih tenan-tenan. Nabi Adam itu wis eneng swarga. Gara-gara godaning setan iso metu. Tak baleni mang catet baik-baik. Ge awake dhewe iki tekan swarga wae durung. Coba, apa wis enek sing tekan swarga, Pak? Lah wong jak tekan pengajiane udan sithik ra sida mangkat kok. Coba. Tekan swarga wae durung iki kira-kira awake dhewe iki besok tekan surga apa ora ya? Insya Allah. Ning ngerti lho Pak, mbae dhewe nek swarga wae metu lho ya ngatean. Gara-gara setan. Gek sing urung mlebu ki kira-kira kaya ngopo rekasane untuk sampai sana. Wong sing nek jero wae metu kok ngoten. Itulah dahsyatnya godaan setan. Ini saya dahulukan temanya memang. Mestinya itu dari pengertian setan, langkah setan baru pintu-pintu. Tapi selak kedisian setan masuk dalam tubuh kita, maka tak dahulukan temanya. Maka yang pasti harus dimengerti pertama bapak-bapak, ibu-ibu, kita harus tahu pintu-pintu masuknya setan ke dalam jiwa kita. Kanthi mangertosi pintu-pintu masuknya setan ini, ya kita sami supados saged nutup kanthi rapet. Nek wis ditutup, setane ben ra iso mlebu. Aja malah jenengan manggake. Wong ora dimanggake wis blusukan ndak karu-karuan kok ya toh. Itulah tema ini. Jadi sepindah malih tujuannya apa? Supaya setelah kita tahu pintu-pintu masuknya setan itu lajeng kita rapeti teman-teman lawange supados tenan-tenan setan ora iso masuk ke dalam jiwa kita. Ya, ini pintu-pintu masuknya setan menurut Syekh Said Hawa di dalam kitab
mustahlisu fi tazkiyatul anfus. Itu disebutkan banyak itu. Pagi ini saya target 2 lembar ini ya. Tapi pintu setan yang utama yang harus kita mengerti supaya kita mangke saged nutupi kanthi rapet ya. Ini kita tampilkan di sini yang paling utama ada 6 Bapak-bapak, Ibu-ibu. Yang pertama, pintu masuknya setan ke dalam jiwa manusia itu namanya al-ghadab. Ghadab itu artinya marah, emosi. Basa Jawane nesu. Coba muring. Ini hati-hati Bapak-bapak, Ibu-ibu. Nesu itu pintu setan yang paling pertama dan utama. Imam Al-Ghazali matur, karena kitab ini sesungguhnya syarah dari Imam Al-Ghazali fi tazkiyatin nafas. Imam Al-Ghazali matur, marah atau emosi itu adalah bius akal manusia. Jadi nesu, Bu. Lah iki mah urung nesu to. Ya ini sampun iki lho. Nek diingi sampun toh. Ini yang pasti pagi ini belum, masih cerah semuanya. Beriring hidayah Allah insyaallah. Pak Bu, nesu itu adalah bius akal. Ini ngeliki kula ngelek awakku dhewe, sik dia Pak gitu. Nesu adalah bius, kenal bius, Pak. Bapak Ibu kalau mirsani mbok menawi sederek kita yang sakit ke rumah sakit harus diambil tindakan operasi, ngoten nggih Pak nggih. Maka pertama apa? Dibius. Wong ki nek wis dibius jenengan pirsani piye, Pak? Lah mbok mripate mlorok ya wis ora ngerti apa-apa, mau dia ledol, ada yang perutnya dibedah, bahkan ada yang kepalanya dibedah, enggak tahu. Enggak tahu itu. Kenapa? Dibius. Karena dibius. Lah emosi nesu itu bius akal panjenengan sami Bapak Ibu. Maka apabila manusia itu sedang marah, apabila manusia itu sedang nesu, Pak, itu emosi, ya Allah, sesungguhnya akal kita sedang terbius. Niku jawabane ngoten. Niki tak lon-lon supaya nanti bisa dipengerti betul. Ya. Seketika kita sedang marah, maka ya sesungguhnya akal kita sedang terbius. Bisa bayangin akal sedang dibius, Pak. Maka ketika akal terbius oleh setan, maka setan akan leluasa masuk di dalam tubuh kita sak geleme, saking nggon mripat, lisan, kuping, tangan, sikil, wati, seluruhnya akan diobok-obok oleh setan, sehingga kita akan berbuat apa-apa di bawah kendali setan. Kenapa? Akal kita sudah nggak sadar. Mula Pak, ibu-ibu ini lagi nesu aja kene dapur. Piring sak rak entek wis lakon. Dier, ya Pak ya. Wis, gelas piring entek ganti gelase. Brias. Bar kuwi apa neh? Alah, Allah dadak ngene-ngene wis ta. Wis manggatekke to coba. Itu masuk mulai dari paningal kepada lesan. Paningal nonton sing ra karuan, lesan ngomong ya wis sak ge. Kenapa dia enggak sadar, Bu? Enggak sadar, lagi marah sama anak. Coba marah-marah. Anak-anak dhewe iki malah enek kok sing matur ngene, bocah kurang ngajar ku biyen anake sapa. Anake sapa lho? Lho iki nek bapak genti nesu,
sampai sanake gede agek ngaku nek dingonoke piye coba? Haro, sapa sejatine bapake nek ngono piye? Kan dadi gendro. Tapi ibu matur anaknya sapa? Itu karena memang udah nggak sadar. Kenapa kok nggak sadar? Akal sudah terbius oleh syekh. Ya kan? Wong lek kelompok-kelompok piring sak rak iki jane ya ora pisan, boko-boko tanggal 6 tambah loro. Bar kebak sak rak kok jongkongke ketrake, brek ngono. Habis piringe. Nah, bar wis mari nesune arep dahar arep ngunjuk piringe. Ya wis entek kok. Ya Pak ya. Arep apa Bu? Maem golek godhong. Ya. Arep apa Bu? Ngunjuk. Mana Bu? Jikok bathok wis ngene. Kembali kowe kelakon ngombe nganggo bathok maem karo godhong. Itulah syarat. Saya enggak akan urip panjang-panjang. Ini yang penting prakteknya. Karena renungannya saja Kak, nyuwun ngapunten. Prakteknya wis kok. Prakteknya lak wis to, Pak. Prakteknya wis lah, wis rasa ngaku wae lho ngono. Saiki karek renungane direnungke tenan. Direnungkan baik-baik. Rikala kita mulai ada rasa-rasa nesu. Dan bagi orang beriman nesu itu pasti ada, bukan berarti nek wong iman ke ora iso nesu. Nesu ada. Cuma disebutkan di dalam surat Ali Imran 134 nek wong cirine wong takwa kuwi nek lagi nesu pinter-pinter nahan. Ya ngoten Pak ya. Wal kadhiminal ghaidha. Itu artinya apa? Apa nesu ndak boleh? Aku nggak matur ndak boleh, tapi nesu marah, emosi itu sulit dihindarkan dari kita. Cuma Islam ngajari nek sampeyan lagi nesu, nek wong takwa kuwi wong sing pinter-pinter nahan. Oh, arep nesu. Tahan. Ibu lagi pidato di 20. Wah ya Mbak ya. Wis ora sah dicedhaki, Pak. Tinggalan turu. Tinggal turu diparani ning kamar. Wah, mendel. Engko anggere wis kuwesel. Lah ngono kadang-kadang. Bar wis sadar ngene kadang istri bilang, "Lah Bapak anggere kula marah malah mendel kok," jare ngono. Oleh ngajari Quran ngono, aku ya ngono. Bar kuwi guyu dhewe. Ibu marah, bapak sama-sama ikut marah. Ini sama dengan bara jenengan gerujuki karo minyak. Molat-molat kabeh mesake tanggane. Iya, ya sudah diam. Rasulullah ngajari kamu berdiri, duduk. Kalau duduk belum hilang, tidur. Sudah ditidurkan belum bisa, berwudu. Kenapa? Karena marah itu dari setan. Dan setan itu berasal dari api, maka api akan padam manakala digerujuk karo banyu. Itulah berwudu. Solusinya gitu. Wal kadhiminal ghaidha. Pandai-pandai menahan amarah. Ya. Dahulu ada seorang bos, seorang kaya majikan namanya Syekh Ali. Ali ini ahlul ibadah. Ahlul ibadah Pak. Setunggalipun dinten mireng swanten adzan, Allahu Akbar. Dia bangun cepat untuk ambil air wudu. Wudunya bukan di padasan, bukan di keran. Kalau mau wudu panggil pembantu, panggil budak. Ya, memanggil budak kalau dulu. Ya. Panggil budak, ambilkan aku air untuk berwudu karena aku akan segera menunaikan sholat. Si budak datang sambil membawa air. Wis gampangannya wae di kendi, ngono ya Pak ya. Iki saya kenal kendi mboten? Oh, saya ya wen. Wis kendi wis ngoten. Beto kendi isine banyu. Lajeng majikane niki wudu. Diturke ngoten.
dengan segala kekhusyuannya anggone wudu. Orang Arab kalau wudu luar biasa Pak, khusyuk mak. Di tengah-tengah kekhusyuan berwudu, si budak iki nyekel kendi iki prucut. Ya wong kendi dingenekke keprucut. Tiba nibani sikile banyune utah wudune rong rampung. Sapa sing ramsu? Seandainya itu pembantu kita, apa yang akan kita katakan? Dasar pembantu bodoh. Nyekel kendie kok ya ora iso. Kendine icul banyune tumpah. Banyu itu barang mahal, Pak. Apalagi pada waktu itu. Perkara mahal ini. Maka tentu marah. Kalau kita pun juga marah. Si budak, namanya budak, mau dimarahi, mau diapa, ya isone mau meneng. Bar dirungok-rungok ke marahi kok ora rampung. Si budak ini dengan santai nyeletik membaca surat Ali Imran ayat 134. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra wal kadhiminal ghaidha. Majikannya orang soleh alul ibadah ngerti. Oh, wong takwa ki ora mau wong sing rajin infak. Wong sing pinter nahan hawa nafsu. Maka seketika itu langsung domblong. Ya Allah, aku ngantek nesu kaya ngene. Wal kadhiminal ghaidha. Ini ciri orang bertakwa, pandai menahan nafsu. Wes kendine pecah, banyune tumpah, wudune rambung, langsung bisa nahan. Setelah dia nahan amarahnya, si budak ini kasih hati ngerogoh rempelo. Ya enggak ngerogoh rempelo jane nglajeng ke oleh maca ayat. Lajeng apa berwal kadhiminal ghaidha wal afina anin nas. Bos, majikannya kan bos ya dong. Wong takwa ki ora mung wong sing pinter nahan nafsu. Ning ya wong sing seneng paring pangapuran. Langsung si budak dirangkul, Pak. Dengan iringan mohon maaf. Saya tadi lagi marah emosi, maaf atas segala kekuranganku. Padahal yang keliru yo budake. Wal kadhiminal ghaidha wal afina aninna. Setelah sudah dimaafkan, si budak ini ngelajeng ke maca ayat, wallahu yuhibbul muhsinin. Pak majikan, wong takwa ki ora mung wong sing pinter nahan marah, ora mung wong sing gelem paring pangapuran, ning wong takwa ki wong sing seneng tumindak becik. Lu langsung dirangkul lagi erat-erat si budak ini sambil dia ikrarkan, hari ini aku merdekakan engkau. Gara-gara mecahke kendi, Pak. Di ngapurani, dimerdekakan. Ini luar biasa. Begitulah keagungan ayat-ayat Allah itu kalau kita pahami, Pak. Kadang-kadang kita membaca ayat-ayat Allah kan tidak dipahami. Banyak sekali saudara-saudara kita pikantuk pitunjuk Gusti Allah melalui bacaan ayat-ayat yang jeleni ini. Ini merdekakan budak bukan perkara murah, Pak. Bilal bin Rabah dimerdekakan Abu Bakar As-Siddiq dari Abu Lahab. Itu harganya 600 dinar, Pak. Padahal Bilal itu di pasar harga pasarannya paling ndek. Karena orangnya jelek. Pasaran paling ndek itu 600 dinar. Lu pasaran yang umum apa? Istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang namanya mendapat gelar Al-Qibtiyah itu ratu kecantikan di negara Qibti. Karena cantik. Ya, harganya berapa? 2.000 dinar. 2.000 dinar, Pak. Bisa bayangin, 600 dinar itu berapa? 1 dinar itu 4 gram seperempat. Kalau 600 dinar, podo karo 2,5 kilo. Coba,
Satu ayat nilainya 2,5 kilo emas, Pak. Pun kagungan emas berapa, Bu? Bu? Lho nek bapak-bapak kan enggak boleh, maka tanyanya pada ibu nek emas ngoten nggih, Bu. Emasnya pun pinten? Setunggal. Mas sinten? Mas Agus. Wis ora apa-apa, Mas Agus diopeni sing apik. Itu di atas 600 dinar wis ngono, sesembrono ya ta. Itulah namanya kadiminal ghaib. Mila dalam satu hadis disebutkan laisa syadidu bisur'ah innamas syadidul ladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Sing dijenengke wong kuat iku ora wong sing pandai bergulat, tetapi wong sing kuat yaiku wong sing tewenan tenan pandai menahan emosinya, pandai menahan diri ketika lagi marah. Masya Allah, inilah pekerjaan yang luar biasa beratnya, Pak. Setiap kita nggak ada yang lepas dari emosi. Bener nggih, Pak? Ya? Nesu itu sudah ngintip-intip karena setan itu padanya. Cuma diajari kanthi ngaji ngene niki supados kita niku eling. Oh, iki nesu, wis gendang tali. Ini padha karo manggake setan. Begitu. Yang kedua namanya al-hasadu. Pintu masuknya setan ke dalam jiwa manusia yang kedua, Bapak Ibu, namanya hasad. Hasad itu dengki. Dengki bin Srai alias Jail mecicil gitu. Apalah segala terjemahan. Itu adalah bentuk-bentuk hasad. Dalam terjemahan modern hasad itu terjemahannya SMS. Mula saya kira enak wong sing gani SMS ya, Pak ya. Ngati-hati SMS itu hasad. Kenapa? Senang melihat orang susah. Atau dibalik, susah melihat orang senang. Wis jenengan ukur, kok enek wong susah, sampeyan kok seneng, syukurin lo, rasain lo. Berarti sampeyan dengki. Atau melihat orang yang lagi panen, baik, wong lagi seneng ya Pak ya. Lu kok sampean ya susah. Tapi berarti sampean sama, yaitu dengki. Itu namanya sampean dengki. Orang yang dengki itu bukan kepada orang yang sampean dengki, itu sama dengan tidak terima dengan keputusan Allah. Karena segala sesuatu terjadi akan atas kehendak Allah. Lu kok sampean usil wong Allah dhewe sing ngersake kok. Nah itulah namanya hasad. Maka definisi umum dengki adalah perasaan tidak senang jika orang lain mendapatkan nikmat dari Allah. Ngoten. Anggere nek wong tek nikmat saka Allah usil. Tetangga beli kendaraan baru, alah ranggumon paling-paling kredit. Ayo ngono. Lah mau kredit mau cash kan urusane mbok yo sampeane so nek sampeyan engko nek lunga piknik sampeyan dijak. Oh ngerti to nggo tuku mobil baru usil ae. Bar sampeyan dhewe putrane lara arep njaluk tulung ngeterke ning rumah sakit. Oh isin dhewe aku ora wani nyilih kono apa ndek ben tak paido. Itu namanya mempersempit diri. Mila Bapak Ibu, wong ki nek lagi dengki, ini disebutkan ya. Saat manusia dihinggapi sifat dengki, maka pada saat itu pula ia telah menutup rapat-rapat mata hatinya. Mata hati itu namanya basirah. Nah, mungkin nek lagi dengki, maka bersama itu pula dia sedang menutup rapat-rapat mata hati. Mata hati itu kalau tertutup rapat oleh yang namanya kedengkian, akhirnya apa? Akhirnya tidak mampu melihat kebenaran. Kok nggak bisa melihat kebenaran?
mata hatinya sudah tertutup. Tidak bisa membedakan al-haq wal batil. Enggak bisa membedakan yang benar maupun yang salah. Itulah maka bersama itu pula setan akan masuk ke dalam tubuh kita, lalu mempengaruhi tubuh kita ini. Lahirlah tumindak setan sing ngrasani Allah mau kita anyar paling-paling kredit Allah ini nih. Jadi semua adanya yang muncul jelek-jelek ngene iki lengganan sampean ya Bu ya. Alah orang aku meneh Bu yo nggih ngono ngaku ngaku gitu sane titik. Nyang wis gayane ngono kok ya dadak ditutup-tutupi. Pokoke saiki ngerti wong ki nek lagi dengki, maka bersama itu kedengkian itu akan menutup mata hati. Namanya basirah. Mata hati kita ini kalau udah ketutup, makanya nggak akan bisa melihat apa. Mata kepala kita aja kalau udah ditutup nggak bisa melihat. Apalagi mata hati. Kalau sudah mata hati itu tertutup, bapak-bapak, ibu-ibu, maka jalan-jalan kebenaran itu akan tertutup. Disitulah setan gerilya, terus bergerilya yang luar biasa, Pak. Maka Kanjeng Nabi anggenipun pesan melalui hadis iyyakum wal hasad. Wa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar al-hatabah. Maka jauhilah olehmu sifat hasad. Karena hasad itu akan menghabisi kebaikan sebagaimana api menghabiskan kayu bakar. Tegese ngeten, kabecikan kaya ngapa sing sampun saged kita tindakake, ning nek dengki masih jalan terus, maka ya tidak lebih dari gali lubang tutup lubang gitu Pak ya toh. Gualine gede nutupe cilik ngeblong terus ya toh. Akhirnya kita apa? Kita akan selalu dalam kerugian. Kita akan selalu dalam kerugian dan kerugian. Maka dalam satu kisah dahulu ada seorang sahabat ya yang disebut-sebut oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ahlul jannah. Sayati alaikumul ana min ahlil jannah, kata Rasulullah habis sholat. Sebentar habis sholat. Sebelum sholat itu Kanjeng Nabi itu sempat matur, sayati alaikumul jannah, akan datang di tengah-tengah kalian calon penghuni surga. Langsung Kanjeng Nabi Allahu Akbar sholat. Tentu habis sholat para sahabat penasaran, siapa ya sing disebut Kanjeng Nabi? Akhirnya apa? Semua prediksi nonton sing tekane mburi dhewe. Ayo kan mburi dhewe to wong waktu do teko Kanjeng Nabi cek bilang sebentar lagi, berarti kan rong teko. Sebentar lagi akan datang di tempat kalian, di tengah-tengah kalian calon penghuni surga. Penasaran ditonton siapa sing mburi dhewe? Si Pulan. Ora mungkin pawane kok ngono ahli swarga. Lu kenapa? Aku ngerti tenan ku yang nyang masjid telat tok. Ku nyang masjid telat, ku nyang masjid urung lamben kuwi mau wudune nek masjid tok. Jadi anake cemoan terus. Besok lagi Kanjeng Nabi matur sampai diulang 3 kali. Diulang 3 kali, saya ti'alaikumul min ahlil jannah. Sebentar lagi akan datang calon penghuni surga di tengah-tengah kalian. Ditoleh, teko mburi dhewe sapa? Kuwi meneh. Mesti mburi dhewe kuwi terus kok. Ya toh, bola-bali kuwi. Akhirnya ini dipimpin oleh putra Umar bin Khattab, namanya Ibnu Umar. Ibnu Umar mantep wis pokoke sing diatur Kanjeng Nabi. Wong dek iki waktu matur sing rong teko ya mung kuwi ya warep tekone mburi dhewe ya tetep kuwi ngono lho to. Akhirnya diam-diam Ibnu Umar mendekati. Ya fulan,
Rasulullah 3 kali matur tentang sampean. Loh, penasaran deh, wonten apa? Kowe iki disebut-sebut calon penghuni swarga. Dek malah bingung. Ngenyek, ngono ya. Lho, ngenyek, pengen aku teko salat mburi dhewe lho, ngenyek banget iki jenenge ngono to. Lho, ora iki Kanjeng Nabi 3 kali sahabat lalu pada dipanggili. Ini saksi-saksi para sahabat sekali terus 3 kali menyebut akan datang di tengah-tengah kalian sebentar lagi calon penghuni surga. Tak gatekke bar Kanjeng Nabi matur kuwi sing teko ya mung kowe tok edek ingi. Lah sampeyan lak ngenyek pe salatku 3 dina telat terus ngono. Ora iki wis tenan-tenanan. Tenanan iki mature Kanjeng Nabi. Dek irung gelem matur karena malu. Lalu sama Ibnu Umar akhirnya waktu pulang ditutke. Ditutke ngantek dumugi daleme. Setelah sampai daleme ditekoki tenan. Iki kir serius, ora guyon, ora ngece. Kanjeng Nabi matur tenan. Kesimpulannya kelebihan apa yang kamu miliki supaya aku iso niru. Ya bingung ini fulan. Lah kebaikan apa? Pekerjaan saya setiap hari kuli di pasar, Mas. Mas Ibnu Umar. Mula aku kuwi nek nyang masjid telat terus, bapak aku agek mulai saka pasar. Kehidupanku di rumah ya kaya ngene iki, jenenge arep wudu numpang neng masjid ngono. Wis salate telat ekonomi. Lah apa? Enggak punya apa-apa saya. Ditunggu. Dia sampai nginep 3 hari Ibnu Umar di situ. Enggak ketemu apa-apa. Karepe ngene Ibnu Umar wis nudon, mesti iki salate tahajud oke. Diguwatekke suwengi bedet salate tahajud mung sithik. Ya maklum kuli wis tekan ngomah kira ampase tok. Ngaji ya ora ngene ya ora. Sedekah boro-boro, yang masjid telat terus. Karena sudah nginep 3 dina, Ibnu Umar tetep apa kelebihanmu? Sahabat ini jujur enggak punya. Akhirnya Ibnu Umar pulang setelah melangkah beberapa jangkah dari rumahnya. Sahabat ini matur, ya Ibnu Umar, wahai Ibnu Umar, saya bakal matur. Iya apa-apa. Saya matur tenan nek aku kira duwe keluwihan. Ning nek iki kok anggap keluwihan, itulah tawaduknya sahabat. Nek iki kok anggap keluwihan, mungkin uripku ki aku kira pernah duweni rasa dengki. Kesimpulannya mung siji. Aku ora duwe benci. Siji tok, ya. Nek aku mirsani sederek sedulurku seneng, aku melok seneng. Nek aku mirsani sedulur lan kancaku susah, aku melok nyuwunke pangapuran. Idza ahsanu istabshiru wa idza sa'u istaghfiru. Kuncine cuma itu tok. Nek aku mirsani wong liya ki do apik, neng pasare rame, yang sawah panene apik, aku melok seneng senajan ora diweki. Oh. Wa idza sa'u istaghfiru, nek lagi do susah ya toh aku melok nyuwunake pangapuran. Jalaran wong susah iki mesti sumbere dosa. Lah ini itulah yang kemudian dijadikan kaidah daripada Ibnu Umar. Wong dengki itu nilainya kok ngono kuwi. Nek siji contone mung mecahke kendi. Oh, nomor loro dengki ini bisa mengantarkan masuk surga. Kuncine idza aksanu istabsiru wa idza sa'u istaghfiru. Masya Allah. Itu. Oke, yang ketiga, atau mu'alanas, tamak terhadap manusia. Tamak bin rakus alias apa Pak? Ngeriagas, betul. Ini pintu masuknya setan yang ketiga Pak. Apabila manusia telah dikuasai yang namanya sifat tamak, sifat rakus dan geragas, maka ketamaan tadi akan menjadikan hati manusia tadi buta.
menjadikan hatinya buta, menjadikan hatinya tuli terhadap kebenaran. Maka saat seperti itu setan akan masuk ke dalam jiwa manusia lalu menggodanya supaya terperosok ke dalam kesesatan. Ya Allah, hari ini yang namanya ketamaan itu subhanallah, kalau kita lihat di televisi ya Pak ya, para koruptor-koruptor itu orang melarat Pak, asli wong geragas. Ya toh, jare ini wong sugih rasken kaya doyan, ya toh. Jare wong terhormat panganane kok watu. Ya Pak ya. Ning donya mangane watu, kowe besok ning akhirat makanan munyok mawa ngono. Itulah orang-orang rakus, tamak bin serakah alias geragas itu Pak. Wong ki nek wis kena penyakit rakus, panjenengan baca itu, perhatikan hadis riwayat Imam Bukhari. Seumpama menungso kuwi diparingi kemewahan dunia 2 lembah isinya emas, mesti pengen sing nomor 3. Nek keturutan 3 pengen nomor 4, nek keturunan 4 pengen nomor 5. Setelah Kanjeng Nabi ngitung hitungan sampai 5, Kanjeng Nabi tidak meneruskan dengan kata-kata yang ke-6. Wong lembah 6 ya wis satu kekayaan yang enggak mungkin dimiliki manusia. Maka akhirnya Kanjeng Nabi mengakhiri wala yasuddu jaufa ibni adama illa biturab. Sepisan-pisan sing jenenge ngene menungso. Sing mburi ra ketok, aku ora wani nerjemahke. Ngene menungso kuwi nek nuruti kekayaan dunia, Pak. Ora enek sing ndadekke puas. Ya. Mulut manusia itu tidak pernah akan puas dengan kemewahan dunia. Illa biturab. Sadurunge diceprot karo ndut. Brot ngono wis. Mujur ngalor, miring. Ngulon gerujuki lemak. Agek kuwi. Sampeyan arep puas nunggu nek wis ngoten. Nggih, Bu? Hah? Mula wong Jawa matur tiyang sepuh riyen nek matur wong ki nek nuruti bondo renek cukupe. Wong ki nek nuruti gawean renek enteke. Wong ki nek nuruti hawa nafsu renek puase. Nuruti puase nafsu, nafsu enggak pernah menjanjikan kata puas, yang dijanjikan oleh nafsu hanya kata geragas. Terus akhirnya tambah geragas tambah geragas. Maka disebutkan itu. Nah, agak saya lompatin, waktunya kok cepet banget. Ya. Yang terakhir dari nomor 3 Pak. Muhibbud dunya la yanfaku min salasin lazimun wa ta'bun daimun wa khasratun la yanqadi. Pecinta dunia itu tidak akan terlepas dari 3 hal. Nih kateke niki sing moto duwiten. Kurjak ngaji seminggu pisan ya kelakon ra mangkat tenan. Jak salat jamaah nang masjid 5 menit kelakon ra teko tenan. Kateke niki. Pecinta dunia tidak akan terlepas dari 3 hal. Mesti 3 iki bakal ngrogoti wong moto duit tenang. Apa? 1, kesedihan atau kegelisahan yang terus menerus. Sampai nek mirsani wong sugih iki sing terbayang seneng terus ya Pak ya. Bener ya Pak ya? Wong kok senenge kaya ngono. TKO sejatine sampean ki seneng tenan apa ora? Mulak susah. Di akad pagi masyarakat tak bilang, pernah saya sampaikan gini, mengapa orang-orang kaya itu anggere setu karo wakatane kok pelesiran ke tempat-tempat hiburan. Aku yang ngono. Ayo, napa Pak? Kenapa wong-wong sugih ku anggere setu wakat omahe apik embo ya dinikmati. Nah, kenapa yang dicari tempat-tempat hiburan? Hah? Golek seneng, betul Bapak matur golek seneng. Saya ibu yang saya tanya. Wong ki nek golek seneng berarti wong alah coba. Oh, ngerti kowe? Pengen arep piknik, kayak wong susah ngono ya to. Ini logika. Lah logikane ngono ya, Pak ya.
Wong kan nggih setu sing digoleki kur seneng berarti susah. Sing ora pernah praktek berarti wis seneng. Ngapa piknik wong wis seneng. Lho aku maca lho Pak niki aja guyoni kula niki lho. Pecinta dunia itu tidak pernah akan lepas dari tiga perkara, kecapean dan kelelahan. Yang pertama, kesedihan dan kegelisahan yang terus menerus. Nomor dua, kecapean atau keletihan yang berkelanjutan. Ya, wanggri ketemu sambate mung kesel. Esok sore bengi gelemar seneng kapan? Kusel terus, repot, kesel. Iku udah jauh digambarkan. Ya coba, kowe toke kok koyok seneng ora kayak wong kesel ngono. Yang nomor tiga Pak, penyesalan yang tidak pernah berhenti. Ibnul Qayyim ini Pak. Yaitu kelak di hadapan Allah. Bagaimana enggak nyesel Pak? Saumur-umur direwangin jungkel jempalik nggo ngumpulke duit. Bar duwite wakeh ketumpuk tuwa. Armam sate ra entuk. Minum kopi maem empeng sayur bayam mati sisan. Lah delalae Pak, bar mati iki karo keluargane iki ya mung disangoni mori telung. Ayo sing bakul batik sapa? Ajeng kok gulung nganggo batik 10 rol. Ora entuk. Kaya ngene, tanggane, kaya tegel-tegele ya wong sugih tibake kok ya mori telung. Maka di situ penyesalan. Yo, biyen gak salat jamaah kok moh-moh tenan. Lantaran but gawe. Yo, ngaji wae moh-moh tenan. Monggo golek duit, bar duwite kumpul ditinggal penyesalan yang abadi. Ya. Iki ora meden-meden kok ndomblong kabeh iki piye to? Lho enggak, yang saya aturkan apa ra bener? Hah? Teko sing sugih-sugih sangune apa? Ngopo dulu kandhane kok ya to. Ya Allah. Itulah bapak-bapak ingkang kula hormati, kepeling pintu setan iki kok ngono kuwi. Ngopo nyang masjid kok ya ora teko-teko tenan? Karena sudah dimasukin setan. Sikile ki abu tenan mlaku nang masjid ki, ra tekan-tekan, Pak. Pak ning ale ki peteng dalanan masjid ra ketok. Ngono lho nek nang pasar. Kenapa? Sudah dikuasain setan itu ya kayak gitu. Ayo, sesuk baleni. Kalau baleni insya Allah akan depan jamaah masih tetap segini paling tidak ya Pak ya. Syukur bagi tambah gitu loh. Wadine kok hilang separuh. Alah wis. Setannya menang ya Pak ya. Ya Allah. Baik Bapak Ibu, sekarang yang keempat. Agak telu. Suudzon. Su itu jelek, don itu prasangka, berburuk sangka. Bapak-bapak, ibu-ibu, ini ungkapan seorang ulama, bukan hadis. Sesungguhnya kebahagiaan, kesenangan, kecemasan, ketenangan manusia itu muncul dari dirinya sendiri, bukan orang lain. Dari diri kita sendiri, ya. Karena dirinya sendirilah yang akan mewarnai pada kehidupannya. Apakah jenengan paringi warna yang cemerlang atau paringi warna yang peteng dedet kalek panjenengan dhewe? Mulane wong sepuh nek maturke kene, alah wong urip ki nek digawe enteng ya jane sing abot-abot sapa? Sing ngebot-bot sapa? Itulah setan.
Kancamu ae tanggamu ae kendaraane anyar kok mosok kowe kur ngono. Kancamu ngene-ngene itu setan-setan yang akan membuat warna. Namanya sibghah dalam bahasa Al-Qur'an. Sibghah yang celupa yang akan mewarnai kita, Pak. Kalau bener-bener itu, Pak, wong urip ki nek digawe enteng ya jane. Lah apa to wong klambi ya wis, ayo sak setel ya wis cukup ya Pak ya. Makan sak piring. Apalagi sing sepuh-sepuh sik telas 3 piring, Bu. Sak piringe wis njaluke sithik, ya Pak ya. Mau sare turu, ra urung sak dipan nggo wong loro nggih pun cekap to, Pak. Teman saya bilang, wah si Fulan temannya Dewi, seorang kaya. Di mana? Di Kartosuro, tak sebut. Apa? Rumahnya mul. Ya Allah, saya masuk kamar songo. Lah kula bar maca iki kok yang ini. Kamar songo ki kira-kira wong dek iki kaget dhewean. Nek turu sewengi apa ya dienggo kabeh. Aku yang lah kancaku ya ndok bela ngawur kowe iku mosok dienggo kabeh. Ra urung sing dienggo ya wong siji. Lah kamarku siji aku ya siji padha kok. Heeh. Lah nek arep pindah ping 9 malah ra sida turu jenenge stres ngono. Warna. Tapi kamar 9 juga enggak apa-apa kalau itu memang untuk mewarnai karena saking kecukupannya, bergantung mensikapi. Disitulah sikap suudon. Saya dulu juga tanya sama Abah mertua lho, kamar kok kathah banget to Pak ngene. Heeh. Iki sak rumahnya ada 10. Lah iya wong anake 9. Jadi mertua saya bikin kamar 10 dia cerita kalah aku ngono. Kenapa? Ning anake 9. Lah dibagi siji-siji lah pas bapak ibu sak kamar ngono tok. Ya entek. Bukan karena jumlah songo atau satunya, tapi bagaimana mewarnai hidup kita. Wong ki nek digawe gampang, jane ya gampang. Sampeyan tuh ada punya masalah kecil jane wis dilalek, bar kadang-kadang dipikir terus akhirnya stres. Itulah yang sering-sering disebut suudon, berprasangka jelek. Maka pesan Nabi di terakhir, iyyakum wadzan wa inna dzanna akdzabal hadis. Jauhilah olehmu dari prasangka yang jelek, karena itu adalah ucapan yang paling dusta. Rawahul Bukhari. Yang kelima. Kelima adalah al-buhlu, bakhil. Kebahilan merupakan pintu masuknya setan yang sangat lebar, Pak. Ini pintu setan paling lebar ke dalam tubuh kita, namanya kebahilan. Saat kebahilan menguasai ya hati manusia, maka saat itu pula setan akan mencegah manusia untuk berbagi dengan orang lain. Nah, ini makanya sekarang kan banyak ada orang-orang yang peduli terhadap saudara-saudara kita yang kena musibah. Nek sing komentar, mbok bene dirasa-rasake dhewe ngono. Naudzubillah min dzalik. Ya Pak ya, manusia itu diciptakan oleh Allah sebagai homo sosius, makhluk yang sosial, yang punya kepekaan terhadap kesulitan orang lain. Ini yang harus kita tumbuh suburkan. Penyakitnya apa? Bakhil, Pak. Milo, apa yang bisa kita berikan kepada orang lain? Monggo Bapak Ibu, sesungguhnya itulah kebahagiaan yang hakiki. Kita bisa seperti ini karena orang lain. Oh, gitu. Ibu-ibu sampean bisa begitu karena suami. Ngono, kalau dosa ya. Suami bisa hidup bahagia karena istri tau. Suami istri itu awalnya juga orang lain, nanti berbagi. Wong suami istri kok untuk belanja cetilnya. Dek wis tak kei semono entek neh. Ngono bener. Iya, Pak. Ibu-ibu tak kandhani bapak-bapak ora ngerti belanja. Ngono ya.
Mulane iku anggere rada weh sithik entekne ngono ya lho. Jangan ya ta. Semuanya untuk diri sendiri. Maka kebakilan ini harus kita manage dengan baik ya Pak ya. Jangan sampai kita terjebak ya dalam kepelitan. Karena apa? Ya Allah, akhirnya hilang kepekaan kita terhadap kesulitan orang lain. Jadi saya bilang kita menjadi bermakna karena orang lain. Maka jangan beranggapan orang lain butuh kita, tetapi kita yang butuh orang lain. Lah inilah pintu pembuka dermawan, penutup rapat-rapat pintu setan yang namanya kebakilan. Monggo kita hidup suburkan kembali apa yang bisa kita berikan terhadap saudara-saudara kita yang hari ini sedang membutuhkan. Sekarang ada tren-tren, yaitu umpamanya ada subuh barokah, ya Pak ya. Itu adalah ya dari kita untuk kita demi untuk mensiarkan agama Allah, sekaligus juga mengajak saudara-saudara kita yang belum pernah tahu masjid supaya pergi ke masjid. Ini adalah bagian berbagi gitu loh ya. Ngaten kandhe mengatakan supados napa anggen kita nyiaraken agami Islam itu betul-betul terhubung dengan segala halnya. Yang keenam, ya setelah bakhil, maka yang keenam namanya al-ajalah. Al-ajalah itu artinya terburu-buru, sifat bahasa Jawane apa Pak? Gerusuh, terburu-buru, tidak tabayun terhadap permasalahan, ya. Ini merupakan pintu setan ke dalam diri manusia. Maka saat manusia terburu-buru, setan akan merasuk ke dalam dirinya lalu menggodanya untuk berbuat yang tidak semestinya. Itulah maka Islam itu mengajarkan kalau kita punya keinginan, itu saja ada sholat. Namanya sholat istikharah, minta dipilihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Istikharah. Kuwi ora mung nek arep milih mantu tok. Ya dalam segala hal kalau kita masih dalam keraguan-raguan, mohon Allahumma inni astakhiruka bi ilmika. Ya Allah kula nyuwun panjenengan pilihke kanthi ilmumu. Nek golek klambi ora usah istikharah. Rasido tekan pasar ngono. Ya tentunya hal-hal yang kita anggap penting. Supaya apa? Supaya kita ini tidak terburu-buru. Itu ada yang agak panjang saya baca tentang nasihat Sauban bin Ibrahim. Arba'u khilalit laha sabrah. Ada 4 perkara buruk yang keempat-empatnya ini akan selalu menghasilkan buah. Siji ajalah wong sing gage-gage, apa wong sing grusuh. 2 ujub itu orang yang suka pamer terhadap kelebihan diri. 3 al-lajajah, nyata al-lajajah itu orang yang berbesar kepala, nyata berbesar kepala. Dan yang keempat asyurrah, yang namanya rakus. Keempat perkara ini adalah perkara yang buruk yang akan menghasilkan buah yang buruk pula. Satu namanya al-ajal, wasamratul ajalah an-nadama. Wong ki nek grusah-grusuh uwoe nyesal, gegetun. Wasamratul ujub, wong ki nek senengane petentang petenteng, suka pamer, namanya ujub. Maka buahnya apa? Al-bughdu. Neng ndi paling dibenci wong, kebencian. Yang ketiga wasamratul lajajah al-khirah. Wong ki nek berbesar kepala, ya toh. Karena mantan pejabat tinggi, wong sekarang wis mantan ijek gedak
Gede. Oh, khirah itu. Penyakitnya nanti Allah akan memberikan satu buah. Apa sih khirahnya? Kebingungan. Bingung. Armelo sing dhuwur-dhuwur saiki wis ora jabat. Arek grup-grup awar umume masyarakat wis kadung gengsi, gampang stres ngono niku. Itu namanya al-lajajah. Kemudian yang keempat wasamratus syarra al-faqah, dan buahnya orang yang rakus, orang ini rakus, maka buahnya adalah kemiskinan. Orang-orang yang rakus, tamak itu dia hidupnya selalu dalam kemiskinan. Kenapa? Karena tidak pernah menikmati apa yang sudah dia peroleh. Setiap yang ia peroleh golek. Sing enek urung dinikmati. Berarti dia orang yang miskin, orang yang tenggelam dalam kefakiran. Mila, disinilah setan berperan betul. Lah bapak-bapak, ibu-ibu, 6 hal ya yang menjadi pembuka pintu setan ini. Monggo kita ikhtiari untuk dapat kita tutup ya, karena 6-6-nya ini nggak mungkin lepas dalam diri kita, Pak. Awake dhewe ya sok grusak-grusuh, ya cek pelit, ya cek suudon, nggih Pak nggih, ya cek tamak, ya cek dengki, apa sing nomor 1 ya cek gampang nesu. Itulah kepribadian manusia. Ning sakwise kita baca ngaji ngeten, mugi-mugi kita sami saged dandani. Ngoten nggih? Kita dandani ya. Kita hati-hati nedengi gampang nesu saiki ayo do di rem. Kan ngoten ya Pak ya. Nek sing nesu bapak, ibu yang rem, Pak, nesuke pintune setan. Oh iya Bu, alhamdulillah. Leren ya Pak ya. Nanti kalau mau pelit, ibu-ibu tuh nek mau pelit, bapak sing ngelekke. Alah yo serasa pelit-pelit to Bu, wong urip ki mung sak derma, ngakoni nek awake dhewe iso guyu, mosok kita seneng karo wong nangis. Dan selanjutnya. Bapak Ibu jamaah majelis taklim akad enjang ingkang kawula hormati, makaten ajan kita wonten ing enjang menika malah sampun lewat 3 menit, sampun jam 8. Mugi-mugi Allah merahmati kita sami, mugi Allah memberkahi kita sami, lan mugi Allah terus paring manah istiqomah dumateng kita sami, menggah anggen kita netepi agamanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga seiring dengan berjalannya waktu muga tambah iman, tambah amal kita sami, lan mugi kita sami kelak menawi dumugi tinti wancinipun sowan marang ing ngarsanipun Allah, saestu dados kawulanipun Allah yang husnul khatimah. Amin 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 Allahumma amin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi